Amang maheherakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daraan sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo unyan. Lilingya kami nin pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhaan sa mong paglaom, asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga taong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kay ining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giya kan sa imong mga kamot. Bendisyon ni ang samuyang paghingawa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud, na lugod pa man, maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman siring man pagkaherak. Tauan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabo sa nagsasakit, na marahay man tulos, suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapahingaluan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na inining kadipisilan, na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, huli kan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa to sa konversyon, asin kabanalan. Inigabo sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ng Diyos, ari pagpabayai ang samuyang mga kagadan asin mga pangangaipo. Alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghehelang, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong makasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Dios maray na aga sa indo mga tugang, ngunyan iyo ang ika-21 Domingo nin taon sa ordinaryong panahon. Kagurangnan, kiisay kami maduman. Yaon sa imo ang mga tataramon nin buhay na daing katapusan. Ini ang mga tataramon kan mga disipulos ni Jesus na madadangog niya to sa Ebanghelyo ngunyan na Domingo. Nagsusunod kita kay Jesus, ninhuli taaram niya to na sa iya mamamatian niya to ang tunay na kaugmahan asin katuninungan. Inaako niya to siya sa Eukaristiya dahil aram niya to na siya ang kakano na mataonin kapanoan sa satuyang kagutuman. Pinapagirumduman kita ngunyan na patalubuon niya to sa satuyang sadiri ang mga virtud kan pagiging dayupot sa Diyos asin pagkamuot. Ninhulita kun kita dayupot, aram niya to na dadarahon niya kita sa iyang kadean, asin kun kita may pagkamuot sa iya, itatao niya sa to ang tunay na kaugmahan, asin katuninungan. Ipamibi niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na kahagadan, pasasalamat dulot kan mga minasunod, Nilita and family, Donna and Pelagio family, Calios Alcantara and Apin family, Alex Amadeo, Jose Pinillos and family, Lian Jose R. Martinez, Amelia Basanta and family, Mr. and Mrs. Rick Bartiz and family, Zena Rosa family, Leonor Brigel, for the gift of life of Nol Monforte kan Monforte family, asin pasasalamat kan Bandola family. Special na intensyon ni Francis and JC, Zena Rosa family, asin ni Conard R. Enova. Para man sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, Dolot Nero C.B. Azopardo Cantara and family, Juan and Gloria, Pilar, Silvia and Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito and Miriam, kan Azopardo Cantara and family, Roy Randolph ni Babylin Palangka and family, Ofelia, kan Lana family, Yomeriano, kan Akendi family, Verna, kan Belleza family, Seriaco Jr. and All Souls ni Daphne Garcia and family, Charlie May Joseph ni Carlo Magno M. Diaz and family, Antonia kan Dumokoy Baliktar and Vivar family, Remedios kan Medjona family, Amelio and Amelia, John and Mary Cesare kan Escats family, Ditas kan Baldon family. Para sa gabos sa kalag ni Leonor Briguel, Jim, Bert, James and Robert, Ninida Obiles, All Four Souls ni Caridad and Hidalgo, Jose ni Caridad and Hidalgo, Felizardo, Leti, Alfredo, Cantoledo family, All Souls ni Dr. Janice Estrada, Ofelia, kan Lana family, All Souls kan Astillero and Chan family, All Souls kan Pelagio family, All Souls ni Calios Alcantara and Apin family, Herbert, Ramir and Sylvia ni Maria Gemma Pahara, Mr. and Mrs. Amarga ni Maria Gemma Pahara, Yolanda ni Janet Garcia and family, Emily ni Jollibee Basabe, Rodolfo, Henji, All Souls kan Guades family, Simeon Jr. and Anselma na Merly Merandilla and family, Winston Luis kan Los Baños family, Maricel, William Jr. and Roger kan Sena Rosa family, Martin kan Arienda family, asin sa kalag ni Edwin Sr. kan Bandola family. Banwaan ni Diyos antas sa tuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Pats Patanaw. Matindog po ang gabos asin sa maugmantingaw sa rabanyatong awiton an awit sa pagpuon. Pagkamot sa kagurangan, albanwan sa iya, pilipunon yan. Umawon, asin sa kahon, ang Diyos sa malangit nun. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan, irukyaw sa bilog na kinaban, ang
Sa tuya na pong po nanining banal na selebrasyon, sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aga po sa indo gabos mga tugang. Diyos maring naaga man po, Padre. Kita nagkakatiripon sa laog kay ning banal na selebrasyon bilang sarong pamilya, sarong banwaan ng Diyos na nag-uumaw asin nagpapasalamat sa tuyang kagurangnan para sa padagos na pagtao sa tuya nin mga biyaya, mga grasya na kaipuhan ta sa satuyang buhay. Mga tugang sa espesyal na paagi, ngunya na Domingo, agado niya to an pagtabang, pagiya kan sa tuyang mahal na Diyos, lalong-lalo na ang presensya kan banal na Espiritu sa buhay ta, tanganing sa satuyang pagmaawot na makasunod sa satuyang kagurangnan, tunay mananggad na mahiling ta siya bilang sarong tataramon, buhay na tataramon na magtataw sa tuya kan buhay na daing kasagkoran. Kaya tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, rumdumon asin pagsulsulan niya to ngayon sa tuyang mga kasalan. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang isip asin buot sa rabay niya tong sabihon, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakatapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tao marahay ang buon. Inoomaw mi ika, rinulukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang na naking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang sa mong pakimahera.
Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na ginibo mo an kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan, nakamutan an binubuot mo, na maawuton an pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, an sa mong mga puso, mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaima mong namubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagpahayag kan mga Israelita, kan sa indang pagiging dayupot sa Diyos. Sa Diyos na nagtao sa inda ning katalingkasan, hali sa kaoripnan kan Ehipto, asin nagpahiling sa inda, nin mga ngangalasan. Pinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Josue. Tinipo ni Josue ang gabos na tribo nin Israel. Duman sa Sikem. Asin inapod ang mga gurang, mga puon sa banwaan, mga hukbo, asin mga eskriba nin Israel. Asin nakiatubang sinda sa Diyos. Si Josue nagsabi sa gabos na katawuhan, kunabo kamong maglingkod sa kagurangnan. Pilion nindong ngunyan kung si Isay ang buot nindong paglingkodan. Buot kamong maglingkod sa mga Diyos-Diyos na pinaglingkodan kan sa indang mga magurang, duman sa ibong kansalog, o sa mga Diyos kan amorito, sa daga nangunyan sa indong pinag-iirukan. Para sa ko, asin sa sakuyang harong, kami maglilingkod sa kagurangnan. Ang mga tao nagsimbag. Dai kami nag-isip na maglingkod sa kagurangnan, asin maglingkod sa ibang Diyos. Bako daw na ang kagurangnan, iyo ang nagdara sa to, asin kan sa tong mga magurang, hali sa daga sa Ehipto, harong nin kauripnan. Bako daw na siya ang nagibon nin dakulang mga ngalasan, sa atubang nin sa tong mga mata. Asin nagsurog sa to, kan kita nagbabaklay sa tahaw nin banwaan, na sa tuyang pinag-agihan. Kami man maglilingkod sa kagurangnan, huli ta siya ang samuyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sinhil nga nindo, taan kagurangnan marahayon. Namiti asinhil nga nindo, taan kagurangnan marahayon. Umawon ko ang kagurangnan, sa gabos na panahon, ang sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakong uso.
An kagurang na ni pagugma nin sakong kalag. An mga mapakumbaba, mahimate asin mag-uugma. Namiti asin ilngalindo, daan kakurang nan marahayon. An kagurang nan matalikod sa mga tampalasan. Tanganing paraon sa daga, an sa indang girumdum. An matanin kagurang nan nasa mga banal. An sa iyang talinga nasa sa indang pakimahera. Namiti asin ilngalindo, daan kakurang nan marahayon. Sinda nagaapod, dinangog nin kagurang nan. Asin nililigtas sa gabos na kaorasan. An kagurang nan haranis sa pusong nagsusulsol. Sa iyang ilinigtas ang mga naghuhurasan. Namiti asin ilngalindo, daan kakurang nan marahayon. Kadakol ang mga kasakitan nin tawong matanos. Alagad sa gabos na iyan, ililigtas siya nin kagurang nan. An gabos niyang mga tulang babantayan. Dai babarion, saro man lamang kan siyang mga tulang. Namiti asin ilngalindo, daan kakurang nan marahayon. Namiti asin hilngalindo, taan kagurang nan marahayon. Ang pagkamuot ni Kristo sa simbahan. Iyo ang ginamit ni San Pablo, tanganing ikapagirumdom sa mag-aragom, ang sa indang pagiging dayupot sa lambang saro. Iyo man ini ang pagirumdom sa to, na kita maging dayupot asin makinuyog-kuyog sa Diyos, ta siya ang nagtao sa to, nin buhay. Inanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, magkinuyog-kuyugan kamo sa lambang saro, siring sa indong pagkuyog ti Kristo. Kuyugon kan mga bayan sa indang mga agom, asin siring na ang kagurangnan sa indang kinukuyog. Si Kristo ay ang pamayo kan simbahan, asin para tubos kan bilog na hawa. Siring man ang lalaki, iyo ang pamayokan sa iyang agom na babae. Si Kristo kinukuyog kan simbahan. Siring man ang lalaki, dapat na kuyugon kan sa indang mga agom na babae sa gabos na bagay. Ang simbahan namo ta ni Kristo, asin tangaling mapabanal ang simbahan na ini. Idinudusay ni Kristo ang sa iyang buhay. Siring man ang mga babae, dapat nakamutan ang sa indang agom na lalaki. Ang simbahan inuhugasan niya sa tubig, kay baan tataramon ng buhay, tanganing masadirihan niya, maging simbahan na mamurawayon, daing digta, asin daing kurundot, ubagay na kabaing, kundi banal, asin malinaw.
Kaya ang mga babae kamutan kan sa inyong mga agom na lalaki. Siring na sinindang namumutan ang sadiri nindang hawak. Ang lalaki namumuot sa iya mansan ang sadiri, kung siya namumuot sa iyang sadiring agom na babae. Daing tao na uungi sa diring hawak, kundi pinapakakan, asin inaataman. Siling kayan ang gibo ni Kristo sa simbahan. Ang simbahan, iyuan sa iyang hawak, asin kita ang mga buhay na kabtang. Huli ka ini, babayaan kan lalaki, ang sa iyang ama asin ina, asin minasaro sa iyang agom na babae. Asin sindang dua, magiging sarong hawak. Ini dakulang sakramento, ini sinasabi ko dapit, kay Kristo asin sa simbahan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Matinog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Evangelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikakakurangan ang dalan na sinbuhay, ikan katotohan. Buhay na daing kasakoran itatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Mamurawayan sa imo kagurangan. Pakadangog kan mga sinabi ni Jesus, kadakol na mga disipulos ang nagsabi, masakit ang mga tataramo na ini. Si Isay ang matubod kaiyan. Namasdan ni Jesus na ang mga disipulos na gurumod-gumod. Naghapot siya sa inda. Ini nagiging dahilan nin pagkakasala nindo. Ano daw kung mahiling nindo ang aki inin tawo na nagsasakat paduman sa dati niyang pinag-eerokan? Ang Espiritu sana ang nagtataonin buhay, ang laman dainin kapakanan. Ang mga tataramo na sinasabi ko sa Indo, Espiritu nin buhay. Alagad nagkapira sa Indo, day nagtutubod. Aram ni Jesus puon sa kapinunan, kung si Isay ang mga day nagtutubod sa iya, kung si Isay ang magpapasaluib sa iya. Kaya ang nagsabi, sinasabi ko na sa Indo, na mayo nin makakaranis ako, kunda itugutan nin Ama. Puon kaito, dakol na mga disipulo niya, ang nagbaya asin dain na nag-iba sa iya. Kaya sinabihan ni Jesus ang 12, mabaya man kamo. Nagsimbag si Simon Pedro, kagurangnan, kiisay kami maduman. Yaon sa imo ang tataramo nin buhay na daing kasagkoran. Minatubod kami asin arami na ikaan banal nagikan sa Diyos. Mga tugang, an marhay na bareta nin kagurangnan. Agomaw sa imo, Kristo. Sa giraray po, Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Good morning po. Garo pipirirot pa kita. Mga tugang, have you already experienced that feeling na minsan ihao naman sa saimo ang gabos, maugmang pamilya,
maray na trabaho, may mga maray na barkada, dahil man ki dakulang problema o kadipisilan na hinahampang, pero ito bagang garo igwa paning kulang sa buhay mo. Garo bako pang kumpleto ang buhay mo. Sabi ko sa bago, yao na ang gabos, pero still there is that feeling of emptiness. Na garo may kulang pa, may saro pang kulang na kaipuhan makahipno sa imong buhay. Igwang istorya mga tugang akong nagirumduman manong digdi sa sarong hade na in spite of everything that he already had, money, power, possessions, fame, karangyaan kibuhay, but still ining hade na inida ang mga tugang, ang feeling niya bako siyang maugma. Ang feeling niya bako siyang kontento sa buhay niya. Igwa pa nin kulang. Sa haloy na panahon inian sa iyang pigpaparaisip, nagahapot sa iyang sadiri kung ano pa ang kulang sa sakuya. Then one day, kanday na ang mga tugang natios kaining hade ang sa iyang pagmate. Ipinaupod niya ang gabos ng mga madunong sa iyang kahadean. So kung nagtitiripo na ang mga wise men sa iyang kahadean, nanapot niya sa inda, paano ako magiging maugma? Paano ako magiging kumpleto? Ano ang kulang tanganing mahipnuan? Ang kulang sa sakuyang buhay. Many suggestions came out kung ano ang dapat nagibuhon kay ining hade, pero ang nagustuhan niya mga tugang, itong sarong sinabi kan madunong sa iyang kahadean. Sabi sa iya, mahal na hade, kung gusto mong maging tunay na maging maugma, asin mamatean ang pagiging kontento sa buhay, kaipuhan na isuulot mo ang bado kan pinakamaugmang lalaki sa imong kahadean. Kan pinakakontintado na lalaki sa imong kahadean. So naging interesadong maray ining hade mga tugang kanadangog niya ini. Kaya right after that, he dispatched his best horsemen in the kingdom in search for this happiest man with a strict order that by all means kwaon ang bado kaining pinakamaugma asing pinakakontento na lalaki sa iyang kahadean. Days, weeks, months, and years passed. Gurang na lamang ining hade, dai pa nahanap so pinakamaugma asing pinakakontentong lalaki sa iyang kahadean. But one day, kan dai na nakakahiro ining hade, nakahigda na sana, bedridden na lang, saro sa iyang horseman buminalik with a good news. Sabi kan horseman niya, mahal na hade, nahanap mi na ang pinakamaugma asin pinakakontentong lalaki sa kahadean mo. But, igwa pa pala nakasugpon. But, when we found him, he was shirtless. Kanakuha mi siya, warang suulog na bado, nakahuba. Ano po mga tugang ang adal na pwede tang makuha sa istoryang ini? Mga tugang, ang tunay na kaugmahan nin tawo, ang tunay na kaugmahan ta, ang tunay na kapanoan kan buhay ta, digdi sa ibabaw ning kinaban, pagiging kontento sa buhay ta. Dahil pwedeng itao nin anuman na bagay na makukuha ta sa kinaban na ini. Dahil pwedeng ikatao nin si isay manatawo digdi sa ibabaw kang kinaban na ini. Ang tunay na kapanoan kan buhay ta, ang tunay na kaugmahan kan buhay ta, makakamtan ta lang sa presensya kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesucristo. Ang tunay na kaugmahan ni tao, maitatao lang sa tuya kan sa tuyang mahal na Diyos. Mga tugang, unya na Domingo, yaon na po kita sa ika-21 Domingo sa ordinaryong panahon sa kalendaryo kan sa tuyang simbahan.
asin sa satuyang banal na ebanghelyo, nadangog ta mga tugang, ang sarong tataramon, mga tataramon na inihayag ni Pedro sa satuyang kagurangnan. Kan si Jesus naghapot sa inda, ano kamo, mabaya man sa sakuya? Ano ang simpag ni Pedro sa satuyang kagurangnan? Kagurangnan, sa kiisay pa man kami maduman. Iyaw na sa imo, ang tataramon nin buhay na daing kasangkoran, asin kami nagtutubod na gikan sa Diyos. Pero prior to this incident, mga tugang, bago po ini nangyari, matatandaan nindo na sa pagpuon kan sa tuyang banal na ebanghelyo, itong ibang mga disipulos, itong mga nagmaot na magsunod sa satuyang kagurangnan, sinda naggurumod-gumod. Sabi kan iba, masakit ang mga tataramo na ini. Si Isay ang matubod kaiyan. Ano po mga tugang ang pigmimin kaitong mga disipulos na nagmaot na magsunod sa tuyang kagurangnan? So prior to this incident, matatandaan po nindo kan mga nakaaging Domingo na si Jesus pirming nagtatara manunungod kan buhay na daing kasagkoran. Sabi niya last time, ako ang tinapay nin buhay na gikan sa langit. An si Isay man na magkakan kan tinapay na ini. An si Isay man na mag-ako kan tinapay na ini. Magkakaigwa kan buhay na daing kasagkoran. Asin ang tinapay na ini, iyo ang sakuyang laman na itatao ko sa indo, tanganing makamtanindo ang buhay na daing kasagkoran. So dakula ko ni mga tugang na kahapotan sa kaisipan kan ibang mga disipulos o kan ibang mga nagmaawot na magsunod sa satuyang kagurangnan. Paano man niya ikakataoan sa iyang laman, tanganing satuyang kakanon? Kaya sabi ninda, masakit ang mga tataramo na ini. Si Isay ang matubod kaayan. Ipinasabot sa inda ni Jesus kung ano ang sa iyang misyon, kung ata iyaon siya kay ribanan ninda. But still, ini pong ibang mga disipulos, dahil maninda na ako, asin dahil ninda na sabotan, ang mga ipinahayag kan sa tuyang kagurangnan sa sainda. Kaya sabi sa tuyang banal na ebanghelyo, ang ibang mga disipulos, itong ibang nagmaraot na magsunod sa tuyang kagurangnan, binayaan si Jesus. Kaya, siguro medyo namundoan sa turang kagurangnan na sa Yesu Kristo, rinanihan niya ang 12. Asin sabi niya sa inda, ano, kamuman, babayaan nindo ako? Ano ang simbag ni Pedro sa iya? Kagurangnan, sa kiisay kami maduman, iyaon sa imo ang tataramon nin buhay na daing kasagkoran, asin kami nagtutubod na gikan sa Diyos. Mga tugang, sa gabos na sirkumstansya, sitwasyon, asin mga pangyayari sa buhay ta, dapat palan, tanganing minsan sa tao kan mga kagabatan na ini, mamatay ang taan, kagiananin buhay, dapat palan sa tao kan gabos na ini, ang enot na hanapon ta, ang enot na hanapan ta nin solusyon sa mga kadipisilan na ini, iyo ang satuyang kagurangnan na sa Yesu Kristo. Sa mga tataramon na ipinahayag ni Pedro, mga tugang, sinasabi kayo ni sa tuya na si Jesus ang kapanoan kan sa tuyang buhay. Bilang tataramon na nagtataonin buhay na daing kasagkoran, ang sa tuyang kagurangnan na sa Yesu Kristo ang kapanoan kan sa tuyang kaugmahan, ang kapanoan kan sa tuyang buhay. Aram po nindo, minsan, yaon na sa satuya ang gabos. Minsan, yaon na ang gabos na posibleng mga yaman na pwedeng ikatao kan kinaban sa satuya. Pagwara ang presensya kan mahal na Diyos, pagwara ang presensya kan satuyang kagurangnan sa buhay ta, will always feel empty. Mamamatay ang tapermina, kulang. Ang lugar kan mahal na Diyos, ang lugar kan sa tuyang kagurangnan, sa buhay ta, sa puso ta, dahil mga tugang pwedeng hipnuan nin anuman na bagay na pwedeng ikatao kan kinaban.
An lugar kan mahal na Diyos sa buhay ta, day pwedeng mahipnuan nin si isay man na tawo sa buhay ta sa ibabaw kan kinakban na ini. An lugar kan mahal na Diyos sa buhay ta, sarong lugar na an makakahipno lang dyan, iyo, an satuyang kagurangnan na sa Yesu Kristo. An tataramon na magtatao sa tuya, kan buhay na daing kasagkoran. Kaya lugod mga tugang, sa padagos niya itong pagmaawot na makasunod sa satuyang kagurangnan bilang sa iyang tunay na disipulos, lugod ining mga tataramon ni Pedro na ipinahayag niya sa laugan sa tuyang banal na ebanghelyo, maging totoo man sa tuya. Sa pagtaramta ka inilugod, mahiling asing mamatayan kan sa tuyang kagurangnan, ang tunay na tiwala, ang pagiging dayupo ta sa iya. Tanganing ang mahal na Diyos mismo, ang sa tuyang kagurangnan, makumbinsi na totoo mananggad para sa satuya, si Kristo, ang tataramunin buhay na magtatao sa tuya, kan kapanoan, kan tunay na kaugmahan na hinahanap ta sa buhay ta sa ibabaw kan kinaaban na ini. Sangaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog ko ang gabo sa sinipahayag taan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabo sa nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa Diyos sa tuyang Ama sa langit, na iyo ang kapinunan kan buhay. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. An Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing sa sainang buhay asin pagtaram, ikabalangibog ang tataramo ni Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga nagpili na maglingkod sa kagurangnan, sa pagkapadi o bilang relihiyoso, magpadagos na magdusay kan sa indang buhay, para sa iba, sa kaugmahan asin kaimbudan sa Diyos, asin sa banwaan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga mag-arago maging maimbod sa saindang mga panuga, asin magtalubo sa saindang pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga dainin katuyuhan sa buhay. Makua ang Diyos na kamutan asin sambahon, huli sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan na Diyos, pinili mo kami na maging sa imong banwaan, tanganing kaming maging maimbod sa imong pagkamuot, sa kaligtasan asin pagsarig, na ikaan maging sa muyang Diyos, ngunya na sing sagkod paman. Amen.
Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa kuwasin sa indong atang maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahulikan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo an banwaan para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutuong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tao, nagpakumbabang namundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtausamo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya kaiba kan mga angheles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukbo, ang langit at sinagang, panokan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Palalanan minaligid, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring yang buo, nagpasaluib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainyan sa kuyang hawak, naidudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, Pagkagadan mo kagurang na ipinapamaretanya mo at pagkabuhay mo liwan ipinapahayag sagod na kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdodonot sa imo hagurangnan kan tinapay nin buhay asin kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rahi kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen ay naahan Diyos, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asing magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aking mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos Amang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Banalon, ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buod mo sa daga, ninsiring sa langit, ang sa mong kakanong sa arwala. Patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinag
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo, ankaha toninongan, tangaling kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kahasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo at kadeon, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarawahan po kitahan tandaanin katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginawan, kairaki kami. Pero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan na ginawan, kairaki kami. Pero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginaban, tawi kami ni katuninongan. Mga tugang, puya sa Yesu Kristo, ang kordero kan Diyos, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang mga inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo ang magmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sa diri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamutin padi, na minaatang kan sa imong mamarawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahehera ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Mauot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ikanagadan para sa kuya. Magadan manlugod ako sa gabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Kagurangan, Yesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinao mo, at pagkamot at sinanuhay, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinahong. Kagurangan, Yesu Kristo, inubos mo ang katawuhan sa sakramento na tinugdas mo, nagtaos sa muling kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ning kagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan at sinahong. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan at sinahong. Sarong Yesu Kristo, inubos mo ang katawuhan sa sakramento na tinugdas mo, nagtaos sa muling kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, ikagurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinahong. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuhaan bulong na pano kan sa imong pagkaharap, asin kaugaying himua kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tangaling makapagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna tabi para sa nagkapirang mga paisi.
An sa tuya pong second collection para sa padagos na pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ikaduha mga tugang, kalinigan sa laog kan sa tuyang simbahan. Sa giraray, sa tung parokya, padagos na nagpapagirumdum sa gabos, kan kalinigan kan sa tuyang simbahan. Kaya kung igo po kamong mga darang linaugan ng tubig, juice o ano paman, patos ng dulce, sandwich, day natabi ipagwalat sa laog kan simbahan. So ang simbahan harong nin kagurangnan, bakong basurahan. So please be reminded of that. Ikatulo mga tugang, the call for blood donors. Ang Bicol Regional Blood Center sa pakikipagtabangan sa parokya ni San Rafael. Nangangapodan sa mga ulok sa buot na asin voluntaryong gustong magdonar ng dugo. Ulit na nagkukulang na ang dugo sa blood bank. Sa mga interesado, magpalista na sana kan sa indong pangaran sa opisina kan sa tuyang parokya. Ang aktibidad gibuhon sa September 30, Huwebes digdis sa tuyang parokya. Naigwang temang malusog na kaugalian para sa malusog na pangangatawan, alay dugo, sagip buhay. Then lastly mga tugang, para po sa tuyang mga latest donors digdis sa parokya. Salamat po sa mga nagdunar kan mga nakaaging simana. Igwa pong sarong anonymous na nagtaonin 4,850 pesos. As in, ang Alwin Builders and Construction Supply nagtauman po nin 2,000 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father David Thomas Ramoso, ang sa tuyang namumuta na pura paro po. Salamat po. Matindog. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo asin maghagan nin bendisyon. Bendisyonan kamo asin ampunon kan kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa saindoan sa iyang lalawgon asin kahirakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwara sa saindoan gatuninongan. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. Anama an aki asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakan tapuan sa tuyang kagurangnan. Good morning once again. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way. Spread a fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves. Faithfully yours until the end. To your mission, Lord.